Iya, china chike tanam ninta? Sama nina ge nina. Paiti bano uwa re? Uwa re ondo chikan paiti ne, to anya paiti do ondo ange pe harba chi. Chichi. Arki, arki suan tana. Ocha. Ucha do, do, uwa do. Ge abu e do. Uwa do, do. Ha? Uwa do. Acha, uwa do lang sena, auri na do ondo auri nu chaba. Paiti bano jo koyo ninta re ge ninta. Ninta re ge men do ondo nu ten do ondo chiken ute bage. Dasin me ninta. Dasin inang achi. Na do abu e dra, na do abu e pe udube lagi na do nui tena bu. Arki ge nui tenam kachi. Chi min din te ora kanam chika hen arki ge arki. Arki rege giti me, arki rege jom me. Nen arki tege tuñ oran tana. Oran tanam do uwa do. Ar ji suku tere nui chi nye chi angem haraka ja chim te ja pain seno rio. Do uwa do. Tare. Undi nyowa nyuju kene an nina nu te. Angem harba japa mu japa seno rio. An undi pude kenya dana do uwa do. Mandi ko isin me do. Oran pain seno te juki time kam manya. Ente kaim oran tana, kam oran tana mite. Am arki ge nui me chi? Arki nui. Am arki ge nui me, arki rege giti me, arki rege sabi iye me. Arki nu kida mente do nimi nika gonde chi. Ando? Sama en arki ge arki. Nina ge to abu e do. Chalu kene nen abu adivasi re do. Nui me am nui me. Ar do ando uwa. Che, china be chike otana? China oka? Ade botio. Ho. China nika hiling do ninta ru jul ne nika sama tuke ge tuke tam tana. China mene japain seno re hiling do ne kota angi hara. Arki ge arki nui tana ando. Are na do arki do kako menia, na do beer ko menia. Beer. Parao ken chika hiling do? Kuli ben aben. Esu yel kan. Esu parao kana mene ando kore na do beer do. Beer botol do arki mena, in do kanya danai. Chichi, sorry, sorry. Ina do beer ko menia. Ba? Am do kam madan ne egi ta buru pe te ni rakom kiya ta ko mone eni ka kako dana jana oni beer. Am chi mena danam? Ante dinga ni sumjau re ni de esu yel kan. Ei, ina do alaben kapa ji aben na ben kapia kana bugi lika time te dorkar chauna ne enden taben ko ponde tana mendo kaben hona ne te chang mena. Arki, arki nui ando kan go de ya. Arki toro nui te ado ko nui kicha dom chine madi tu kam jomiya ona. Madi ge ka jomiya nen arki ge arki. Ate bote mo arki ko nui chili ge. Ka ge? Chine. Mandi jome tana tisin time pass lagi mente musin. Chine ko chi amom gondi ina mente chido turang ina mente arki ko ge no. Uwa re ge ka taina ando kan go de ya. Uwa re, ate uwa re kam taina mu. Uwa re taina taina tana ja gejer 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 gejer. Ama uwa ge ama uwa uju e daily daily. Ka ayim sukuin tege indo ninpa na kote rin time pass ta mente ina kote nu nu tin ju tene. Endo harba inte do endo. Amo uwa ta kore kam taina chi amo chicken ente ka taina do chicken ente nam boro yam sumel do uwa ta ente. Kan boroin. Chine mente boro. Nimin ninde 12-1 baje uju e. Nu kete. Nu kete seno nang chedo mani gopon te chalawa. Chimen ben gopon de imen ge pyar badawa anyang kaji ben tana. Kachi? Kaji. Aben bugi kote, bugi kote ramba utu ko dali utu ko isin kete sama. Mandi oka isin kida? Mandi da isin ya chi am isin ya. China lagi ang isin? Am dom kui ontana chim ko ontana chine lagde kiya tan men do. Mandi ko isin me do. Ne, muskile barbad kerme tala bahut yo. Chikena onde mita me onde rani nika rikete kore do nika giya. Apan ge parsan ente huban tana chikana do. Do do mandi isin me do. Aka tik mena. Ape pai do kanchi yang no sika liye entelang sena. Do. Are jukuro no. Mara indo kanya dali ko ne ni patang. Do do. Jukuro no ro no chinge. Arki ge arki do. Ne na ko, na ko, jo, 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 jo. Jo, bahut jo. Dula ne eni mini. Inang eta sama ninta añ gonde jake layu ayum te laga chabar na. Undi nyuwa nyuju rio nimi chini ka gopon de. Jo, bahut jo, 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 añ ayum ka. Acha ling seno, tene dula lang seno. Samare nimi te gonde tem gonde kidinge. Aben awa kore gopon de ben jo. Ha, ha, thik mena. Am do jai wa ta kore nika gem kaji. Undi na chikna mene. Do bela ko gasare me do, nimin ria sutu e nyamina. Okoi tapai, añ tapai. Acha dula lang seno. Ocha. Nu kete añ ke sabir kana do. Are dula chini ira kan me mente chikna kam gati china chi dula chi. Ocha, emmi nya danam nu kete intar sabir. Anya lija ko tapai do, nimin ria mina intar honor tanam. Ene inka keto ko gopon dia ando na barsing ira ko do. Jom jom te pure chorbi ko do inka. Chorbi alam kaji memme suta kore. O, suta kore do alam tamia dula tanang. Seno alo na do jaya tu mo. Nimin ria lija ente bela ko mina ente ni honor tana. Ni ko wa, ini ko wa honor tana. Nengku wa, enku wa ko unding wa geting sen na. Unding, unding wa sen na mente chikna maharing inang achi amo. Amo inkani ama unding kua o inkani. Chilke ling. Mit gia ling to aling to.